Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua. Saya Lugito, NIM 2040025, ingin melakukan tindakan batuk efektif pada pasien atas nama RM. Sebelumnya tujuan daripada batuk efektif itu adalah untuk membantu mengeluarkan dahak di jalan nafas. Yang kedua adalah sebagai bahan untuk pemeriksaan di lab, terus mengurangi sesak nafas karena terjadi akumulasi sekret di dalam jalan nafas. Oke, selanjutnya adalah peralatan yang kita siapkan adalah ini ada handscoon, ada bengkok yang ada antiseptiknya, ada 1 gelas air hangat, ada tisu, ada hand sanitizer, dan ada handuk atau perlak. Selanjutnya Pak Ramdan, ini Bapak, saya perawat Lugito mau melakukan tindakan cara teknik batuk yang efektif. Bapak siap? Ya. Jadi tujuannya adalah batuk efektif ini adalah untuk mengeluarkan dahak di dalam saluran napas Bapak. Ya. Nah, Bapak agak sesek toh? Iya, oke. Nah, Bapak siap? Nanti kurang lebih sekitar 15 menit kita melakukan praktek batuk efektif. Siap ya? Siap. Oke. Setelah siap, kita siapkan posisi dengan posisi duduk nyaman, Bapak? Nyaman. Nyaman. Lingkungan kita siapkan, kita melakukan cuci tangan 6 langkah WHO. Kita pakai sarung tangan. Oke Bapak. Jadi gini Bapak, coba Bapak sekarang tangan kiri pegang perut, tangan kanan pegang dada. Jadi tirukan Bapak ya. Bapak nanti tarik nafas lewat hidung, ya, terus keluarkan lewat mulut, ya. Tarik hidung, coba sekarang tarik hidung. Tarik nafas lewat hidung, keluarkan lewat mulut. Lagi. Ya, keluarkan lewat mulut, ya. Jadi, waktu tarik nafas, pertama itu nafas dimasukkan ke dalam perut lewat dada. Ayo. Ya. Keluar, tahan. 1 2 3, keluarkan. Nah, tarik nafas lagi. Tahan 1 2 3, keluarkan. Oke. Masih seperti itu. Sekarang saya hitung sampai 3. Hitungan pertama, tarik nafas. Ya. Keluarkan. Tarik nafas lagi lewat hidung, keluarkan lewat mulut. Ya. Tarik nafas lewat hidung. Tahan, batuk. Nah, seperti itu ya. Keluar batuknya, sembari keluar. Batuk, keluar. Ya, oke. Oke. Jadi seperti itu, Pak ya. Ya. Sudah. Tangannya dilepas. Nah, jadi kalau Bapak batuk, kalau dahaknya nggak keluar, cara melatih supaya dahaknya keluar dengan napas efektif seperti itu ya Pak. Iya. Ya. Tuh. Gimana Bapak? Ada pertanyaan? Tidak ada pertanyaan. Oke. Kalau tidak ada pertanyaan, alat-alat kita bereskan. Selanjutnya kita catat di rekam medis.
kita copot sarung tangan. Ya, demikian batuk efektif, tindakan batuk efektif yang telah saya lakukan. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.